Elhamdülillahi Rabbil alemin. والصلاة والسلام على سيدنا محمد قائد الدعاة الصادقين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكاملين المكملين الذين ما زالوا لإعلاء كلمة الله غازين ومجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين خيرا فوفقه في كل خير ومن أراد الإسلام والمسلمين شرا فخذه أخذ عزيز مقتدر. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزير وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه أم هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عاد الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا. صدق الله العظيم. خدای تعالی قرآن دا سورة نجم دا دا آیتا 33 حتا 54 دا وها أمر فرمان دكي بأفرأيت الذي تولى ما بیج جمرا اوی گو اعراضا خوا دکر پشتا خدا ایمانی و پشتا خدا هدایتی گو ولید قره مغیره بویا و اعطا قلیل و اکدا و هندکی دده و اکدا و خو حشک دکی يعني دبي ازنادم أعنده علم الغيب فهو يرى. Seyda de o dibe indi nadım çünkü garantiya xwe çêkiriye gotiye mêrî gote tu eviya bide min günahê te çi min roja kıyamete aidê min ev te hate çim yani. Pera anlaşma Onî dej dej danî ketmiş. بله. أعنده علم الغيب فهو يرى. قالوا علمي غيبي الباليا شتي گناي ديتنو خيا كرن أو علم الباليا فهو يرى أو جي خد بينت بيجي أزهو ددم. أم لم ينبأ بما في باليا بيرى دبينكي غيبي يعني كأنه عندي هذه ده تحمل كريا عندي جهنم جارتنا لو ما كو في كشمش بنيت. أم لم ينبأ بما في صحف موسى. قالوا أولا نهاتي إخبار كرن جيرا أو تشتي قد صحف حضرت موسى ذهبوا وإبراهيم الذي وفى وصحف حضرت إبراهيم قدين تمام كربو كامل كربو. مال دبي حتى حضرت إبراهيم عليه السلام جناب وان پیغمبر و قوم بريدا صلاة والسلام خدا سروابي دبي إنسان بسوجه حق حق جزا كرن. يعني یکی وقتی سوج بکره یکی دی شونه مثلا یکی کشتن بکره چون آپیویش دلای بد برای وید کشتن یکی اقربای وید کشتن حتی گهای حضرت ابراهیم علیه السلام و گهای حضرت ابراهیم علیه السلام حضرت ابراهیم افتشتی هاناکی راکریا گوتی الا تذیر وازرة وزر اخرى. کس بگنه کسی نای جزا کرن کس گنه کسی ناهل گره و کس سوجه کسی نای جزا کرن. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى ونينج إنسان را إلا عملي قد كي تشتي قول دنيا كي عملي ويجي هيا وأن سعيه أو خزمته خباتا ويا دنيا يجي سوف يرى وبير وريدي تن ويخذ تعالى نشاني ويبدي عملي ويباش ثم يجزاه الجزاء الأوفى بير خذ تعالى وي مكافات بك بمكافاتك كامل وتمام. وأن إلى ربك المنتهى ومحقق بار ربي تبيا صورجا هرچتي هرچوي هري بال خدا با. وأنه محقق خدا هو أضحك إيجو إنسانات كنيني وأبكى إيجو دقريني. وأنه هو أمات وأحيا محقق خدايا إيجو دمريني وإيجو ساغدكي. وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى ومحقق خدای تعالی چقدر تشتی هيا جوت شكريا الذكر اي نير. Wel unsa ê mê çêkiriye. Mesela mirin û saxbûn, ken û girî, temam wilo qarşilixlî ku çêkirina zilam û pîrek, şev û roj, hîv û roj, ku ev tiştê hanakê tev mesela cot çêkirina. Min nutfetin, Xwedê Teala xulqiyeta insana kiriye ji zilam û pîrekê, ji wê ava îza tumna ku ji zilam tê avêtin û dikeve rehmê pîrekê de. Ve enne aleyhi neş'etel uxra û muheqeq li ser Xwedê ferz e, wacib e ku wê careke dîtir însana sax bike bênê bal heşrê ve. Ve ennehu muheqeq Xweda huwe exna ve exna ê ku însana zengîn dike û feqîr dike Xweda ye. Ve ennehu huwe rebbuş-şi'ra muheqeq Xweda ye Xwediyê, Rebbê, stêrka. Ew stêrkê ku muşrika çû ji wan re îbadet dikirin, Xwediyê wan, Rebbê wan, Xaliqê wan Allah e, Celle Celaluhu. Ve ennehu muheqqeq Xweda ehleke adenîl ûla, yanî Ad qewmê pêşî ku qewmê Hezretî Hûd aleyhîsselam ê ku biriye helakê. Ve Semûde fema ebqa û qewmê Semûd jî qewmê Hezretî Salih jî ê ku biriye helakê ji wan kes nehiştiye. Ve qewme Nûhin min qebl beriya van qewmê Semûd û Ad jî ku qewmê Hezretî Nûh Xwedê Teala biribû helakê bi tofanê. Innehum ev qewmê Semûd û qewmê Ad hum azlema ve etga yanî innehum qewmê Hezretî Nûh kanû hebûn Hum azlema we etga, ji qewmê Ad û Semûd diha zalimtir bûn û diha taxîtir bûn, ku hudûdê Xwedê û bêemriya Xwedê kiribûn. Wel mu'tefikete ehwa, û ew qewmê, ku qewmê Adî, ku Xwedayê Teala celle celaluhu emrê Cebraîl aleyhîsselam kir, hat dayî ser perê xwe. Mu'tefike qewmê Lût e. Qewmê Lût a. Qewmê Lût ku Xwedayê Teala emrê Cibrayîl aleyhîsselam kir û hat gundê wa danîne ser û qewmê wa danîne ser perê xwe bira asîmana û qeliban da erdê. Belê. Ehwa wa û kete ser erdê de. Fexeşşaha ma xeşşa û Xwedayê Teala î de peyrek kevir bi ser wa de yanî bi ezab çeşîtê ezab bi ser wa de şiyandin Û ku mesele wekû ku di wa ezabê Xwedê de, wa ezabê degîşik de, yek jê ku Cebraîl aleyhîsselam birin qeliban na erdê û yek jê ku kevir asîmana bi ser wa de hatin, mesele bî va şiklê hanakê ku Xwedê Teala ew dana ezabdan. Îde Îmam Zexşerî Xwedayê Teala jê razî bê tefsîra van ayetê ha da tefsîra Keşşafê de wiha dibêje, Wa ekda yanî qeta'a atiyetehu emseka. Yanî mana dayina xwe birî û sekinî, ku ez hew xêra dikim, ez hew qinciya dikim. Wa esluhu, eslê ekda, ikda'ul hafirî. Yanî mesela ikda yanî kolana ciyekî ku tu dikolê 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 heta digihêya hişk. Wa huwa. Ikda'ul hafir seyda heç ku dikole bi simê xwe heye. Belê. Dikole hetanî ku digihê ciyê ser disekin. Sekinî. Belê yanî piyê xwe li erdê didê heta dera nerm tê hilarîn û digihêya hişk. Belê. Ve huwe en telqahu kudyetun got leqay wî hişkbûn werê. Leqay hafirê were kudyetun hişkbûn. Belê. Wehiya ev mesele kudye salabetun hişkbûneke kes-sexretî weko kevir hişka feyumseku anil hefrî îdeş kolanê disekinî hewt kolê. Yanî mesela dera nerm dikolî heta ku digihêya hişk ku ew hişkbûna yo ku kevir e disekinî. Îde feyumsiku anil hefrî ji vê kolandinê disekinî. We nehwuhu weko vê nakê jî ecbelul hafir. Yanî ecbelul hafir dibê ecbel îza heferu febelegul mekane sulbe. Yanî qewm ji wextê ku erd dikolê dikolê heta digihê ciyê hişk ku hew karin. Summe stuîra, îde pey re hate îstîarekin, feqîle hate gotin ku ecbele şaîru. Yanî mesele ecbele şaîru yanî di heb şaira da ber hev dane ber hev heta gihane ku yekî zora yekî bir. Îza ufhîma yanî wextê ku zora wî mexlûb bibê zora wî werê hatin. Ecbele ecbele şaîru dêmîyalim. Ecbile şairu iza ufhim. Belê. Ecbele şairu iza ufhima. Yanî dibê şaira da ber hev re gotin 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 heta yekî yek mexlûb kir. Yanî di ya tirkî de wilo ew dikir seyda. Belê şeyh. Wala ji öfhîmê Ecbele lazim ye seyda. Wisa dixweyê ecbele ye yanî. Ecbele şairu îza ufhîme. Belê. Belê. Ya wê gavê ecbele şairu geyrehu yanî geyrê xwe Na ecbele lazim ye seyda. Ecbele şairu. Wekî tê dibê qed eflehel mu'minûne. Babê ef'ale carna lazimî tê seyda. Belê. Yani şair mexlûb bû. Belê. Rûya enne Usmane radiyallahu anh dibê hatiye rîwayetkirin dibê Hezretî Usman razîbûna Xweda lê bê kane yu'tî maluhu fil xeyrî. Hezretî Usman malê xwe di riya xêrê de dida. Feqale lehu Abdullah bin Sa'd. Belê. Dibê Abdullahê kurê Sa'd ji Hezretî Usman re got Ibnu Ebî Serehin Ve huve axuhu mine'r-rida'ati, Birayê Hezretî Usmanî şîr bû. Û jê re got ku yûşeku en la yebqe leke şey'un. Got welle nêze ku tiştek mal destê te de nemîne. Hingî tu xêra dikê tu malê xwe didê ku tiştek malê te nemîne. Feqale Usmanu, Hezretî Usman jê re got ku inne lî zenûben we xetaya. Ku muheqeq hene ji min re guneh û xeletiyê ku min li qarşê Xwedê kirine. Wa innî atlubu bîma asna'u û ez hêvî dikim vî tiştê îşê ku ez dikim bi vê dayena ha rîda Allahî Teala, razîbûna Xwedê ez dixwazim. Wa ercû efwehu û ez rica efwkirina Xwedê. Feqale Abdullah. Kerem kesê de. Na na kes tişkî negotiye kerem tu kerem ke. Feqale Abdullah, A'tînî naqeteke bi rihliha we ena atehemmelu anke zunûbeke kulleha. Ê got wexta got tu malê xwe didê ji bo ku Xwedê gunehê te efû bike û xetayê te bibe nexwe devaha xwe tevlî barê wê nakê bide min we ena atehemmelu anke zunûbeke kulleha. Ez ê gunehê te teva hilgirim, gunehê te teva eydê min. Îder bê fe'a'tahu, Hezretî Usman deveha xwe dayê da, we eşhede aleyhî û şahid li serê rakirin, we emseke anil ataî û îder dibê hew da, got ez hew dim ji xwe zatim gunhê min xelas bû, gunhê min. Tu îşê min qediya, ez xelas bûm. Çi gunehê min hebe ez hew ji xwe zaten vîna gunhê min tev kir eydê xwe. Belê. Îder fenezelet, Xwedê Teala îder ev ayeta ha şiyandiye. Ve mana tewella yanî terekel merkeze yewme Uhudin. Ji Hezretî Usman re dibê kî dibê kî yanî ellezî e'ta we ekta yanî ewilî da û paşê şekirî tu wî dibînî yek ayet nazil dibe dibê Hezretî Usman caneke her hal de ê vegere. Belê. Belê we mana We mana tewella terekel merkize yewme Uhudin yanî wextê di herba Uhudê de ew 50 hevrmciyê ku li ciyê de sekinîbûn mesela ku pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem got hûn ê li vê derê bin em zora kafira jî bin hûn ê li vir sekinin hûn ê mudafeê bikin û ew jî zora me bibin û wan jî rabû ew der çi kir dibêj pêncihî 44 heba ciyê xwe terikandin. Yani Feade Usman ev ayet ser Hezretî Usman be, Hezretî Usman jî dime wê derê terkî. Belê, belê. Îde dibê feade Usmanu îla ehsene min zalîke we ecmela. Îde dibê Hezretî Usman zîvirî bi bal en xweşiktir û en spehîtir, baştir ji vî halê xwe yî berê. Yanî diha bêtir vêce camêrî û merdîtî û ewî. Ew îmsaka xwe ya berê devjê me. Belê. Ew ku gotibû ji xwe vînakê gunehê min xiste aîdê xwe, yanî Abdullahê kurê Se'd û gotiye min jî deveh dayê de ez hew didim, îde dijvênakê careke dî zîvirî vegeriya û rabû danekî diha xweştir û diha spehîtir da. Fehuwe yera yanî fehuwe ya'lemu û ew na dizanê enne ma qalehu lehu exuhu Ew tiştê ku birayê wî jê re gotiye, birayê wî şîr, min îhtîmalî ewzarîhî heqqun, goyê gunhê wî nake mesele hilgirê heqa, yanî digel ku zanîbû jî wefa belê. Îde dibê wefa quri'e muxeffefen we museddeden. Ev ya dibê çi seyda yanî? Na na. Fehuwe ya'lemu enne ma qalehu exuhu min îhtîmalî ewzarîhî. Yanî يعلم أن ما قاله له أخوه قاله له أخوه من احتمال تحمل أوزارك حق. Yani Hazreti Osman Seyda. Îmam Îmam Usman wî wisa bawer dikir ku ev rast e. Rast heq e. Wî digot qey rast e. Ya'lemûn digire gota yazunnu wê gavê seyda. Gire gota yazunnu yani. Texmîn dikir. Na fewe yara ya'lemu yani wisa eynî Ji bo ku heqbûnê tênê yanî bi zanebû bi heqî zanî bi digot wilo ye. Qetî ew e. Yani ew ê wisa zanetiya wî wisa bû feqet esas ne wisa ye. عنده علم الغلب غيب فهو يرى وحتى وسا بزان يعني وفا قرئ مخففا ومشددا يعني bi şeddê jî hatiye xwendin bê şeddê jî hatiye xwendin. والتشديد مبالغة في الوفاء wextê bi şeddê bê yanî mana ku tam mesela ez ê bêjim wezîfa xwe temam kiriye û bi cî aniye. Ew bi mana weffere we etemme yanî mana ku zehf kiriye û temam kiriye îşê. Yanî zehf tişt kirine û temam îşê ku dikir jî bi temametî wezîfa xwe dikir. Ke qewlihi teala ku bi vê manê tê ku belê feetemmehunna dibe heta temam kirin yanî mana temam kirin jî tê. We îtlaquhu û mutleqbûna wê nake liyetenawele kulle wefan we tewfiyetin. Mesela ku mutleq werê gotin hingî şamil tê li ser çiqa tiştê ku tu pêk bênê û tu temam bikê. Yani di vir de gote çi fe wefa mef'ûl tê tune ye. Ku mef'ûl tune indî hema her tiştî tê teqdîrkirinê di ber jê re mef'ûl ola. Temamkirin û werê pêkanîn jê re tê gotin wefa. Min zalîka ji vê naye ji vê temamkirinê ku mesela wextê mutleq werê gotin ku wefa mane temambûn mane pêkanîna teblîghuhu er-rîsaleta ku pêxemberê me yanî rîsalet wezîfa pêxembertiyê teblîg kiriya we îstiqlaluhu bi a'ba nubuwetî û ku barê pêxembertiyê barê nebîtiyê hilgirtiya we sebru ala zebhî weledihî û yek jê jî ku sebir kiriya Hezretî Îbrahîm li ser serjêkirina kurê xwe Hezretî Îsmaîl û we ala narî Nemrûza we ala narî Nemrûza û ku sebir kişandiye li ser zalimtiya Nemrûz wextê ku Hezretî Îbrahîm avêtiye nava agir û we qiyamuhu bi adyafihî û ku Hezretî Îbrahîm bi xwe mêvan mesela bi rê kirine û xizmeta mêvana kiriye we xidmetihî iyahum bi nefsihî ku bi nefsa xwe xizmeta mêvana kiriye we ennehu Hezretî Îbrahîm kane yexrucu kulle yewmin her roj derdiket fe yemşî fersexan yertadu dayfan qonaxa fersexekê diçû ji bo ku mêvana bibînê mêvana bênê mal fe in wafeqehu ekremehu Eger rastayî bahtana ji xwe qedrê wa digirtanîn. We îlla eger mêvan nedîtana newe sewma niyeta rojiyê tanî. Yanî hingê hij mêvana dike. Îbrahîm bê mêvan nan nedixwar. Belê, dêmekî bê mêvan îdare nedikir, nikarîbû nan bixwê. Mesela derdiket qonaxa fersexekê, eger mêvan bidîta ji xwe mêvan tanîn, eger mêvan nedîta vêce niyeta xwe rojiyê tanî. Wa anil Hesen, Hesenê Besrî Xweda jê razî be gotiye, Ma emerehu Allahu bi şeyin illa weffa bîhî. Yanî Xwedê Teala emrî bi tiştekî nedikir illa ew tişt bi temametî pêk tanî. Wa anil Huzeyl binî Şurehbîl, û Huzeylê kurê Şurehbîl gotiye, gotiye, Kane beyne Nuh we beyne Îbrahîme, hebû di nexebêna Hezretî Nuh û Hezretî Îbrahîm de, yu'xezu reculu bi cerîretî geyrîhî. Bi sûcê başqa însan dihate cezakirin. We yuqtelu bî ebîhî, însan ji dêla bavê xwe ve dihate kuştin. We îbnîhî, ji dêla kurê wî xwe ve. We emmîhî, ji dêla apê xwe ve. We xalî, ji dêla xalê xwe ve. Dibê qey viya qanûnê kurmanca bûye la. Ê wela ji xwe ev qanûn hê jî nava me de devam dike. Hê jî nava me de heye. Anam viya hê jî ye wawa ye. Demekî ji wê tarîxê tê ha. We zewcu bi îmraetihî, Mesela zilam bi sebeb pîreka xwe dihate kuştin. Wel ebdu bi seyîdihî, Kole ji la seyîdê xwe ve dihate kuştin. Îde fe ewwelu men xalefehum Îbrahîmu aleyhîsselam. Ê ku pêşî muxalefeta va qanûnê wa kiriya ku mesela însan bi sûcê başqa dihate cezakirin ku rakiriya Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam a. Wa an Ata ibn Saib vî gotiya, Ahdun en la yes'ele mexlûqen. Dibê Hezretî Îbrahîm soz da Ahd nîne, ahide en la yes'ele mexlûqen. Ahide soz da en la yes'ele mexlûqen. Got ez tiştekî ji. Mexlûqa nexwazin. Îde bê felema quzife fin narî wextê ku hate avêtin di agir de qale lehu Cibrîlu we Mîkaîlu Hezretî Cibraîl û Mîkaîl jê re gotin eleke hacetun ya Îbrahîm îhtiyacîke te heye? Feqala emma îleykuma fela Got bi bal we ve îhtiyaciya min tune ye. Çunku çima soz dabû gotibû ez tiştekî ji kesî naxwazim. Ê evana jî mexlûq û ema meriv bû meriv gote evana melaîket in normal e. Meriv gote çi ne. Ew jî mexlûqê Xwedê ne seyda. Ew jî mexlûq in feqet yênkî mexlûq a ayrî. Îhtiyacîya min ku hûn bin bal we ve nîne. Wa anî Nebî sallallahu aleyhi ve sellem û ji pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem hatiye pêxemberê me gotiye weffa amelehu kulle yewmin bi erbe'i rekaatin fi sedrin neharî Gotiye, Temam kiriye emelê xwe ê ku her roj çar rik'eta serê sibehê di ewelê rojê de bike, wehiye selatu duha, ê ku sunetê duhayê bike li mija duhayê wextê roj derdikeve, a bînakê temam kiriye. Yanî ev ê hedîsa salam e Seyda kes ve pêdîtiye yanî. Min ez zanim di behsa selatu duha de zaf hedîs hene. Ev ê hedîsa özellikle yanî. Nizam ê hedîsê dibe hebe zona. Nizam yanî ku pê kes çiye pê zana xêr a bêje nizam son. Nizam wala seyda. Ve ru'ya Ela uxbirukum lima semmallahu xelîlehu. Û hatiye rîwayetkirin jî dibê Ela uxbirukum, ma ez nebêjim ji we re lima semallahu xelîlehu, ji bo çi Xwedê Teala Îbrahîm xiste xelîlê xwe. Navî Xelîlullah danî, navê xwe navî kir dost. Mesela Îbrahîm bû, bû Îbrahîm Xelîlullah. Belê. Îbrahîmê got dostê Allah e. Lima semmallahu xelîlehu ellezî weffa nîne em ne. E berê ser hev tê ew kirin sêda. Ji Îbrahîm aleyhisselam re çima got ellezî weffa? Yanî sual ne ew e. Yanî çima Xwedê Teala ji Hezretî Îbrahîm got ellezî weffa? Belê. Yanî wan pêxemberê dijî hene. Ji vana teva behsa teva kir ema ê Îbrahîm got wefa çi hinek re ne got wefa çi hîkmetê diya ye ahiye diye. Di bêkane hebû Hezretî Îbrahîm yeqûlu digot îza esbehe we emsa wextê dibû sibeh û dibû êvar fesubhanallahî hîne tumsûn îlâ hîne tuzhirûna yanî sûretê Rûm ji ayeta. We hîne tusbihûn. Ayeta 17 heta ayeta 17. Welehu elhamdu fis-semawati wel-ardi we eşiyyen we hîne tuzhirûn. Ev wextê dibû sibe, wextê dibû êvar, dibê Hezretî Îbrahîm ev ayetê hat xwendin. Weqîla û qîlekê gotiye na weffa sîhamel îslamî yanî bi en jora îslamê Yanî weko bêjê Parê Îslamê tam gihaştê kemala vênakê. Tam ciyaniye belê. Weye selasûna ew jî got çend bûn? Got 30 ayet in. Aşeretû fit tewbe. Yanî 10 ayet di sûretê tewbe de ne. Ew par 30 par in. 30 a 30 dibê 10 di sûretê tewbe de ne. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Belê. Û û eşretu fil ehzabî û 10 ayet sûretê Ehzab de. إن المسلمين والمسلمات والقانتين والقانتات والتائبين والتائبات والعابدين والعابدات والصائمين والصائمات ew jî ew e wele. Belê. Û eşeretun fil mu'minîne û di sûretê Mumîne de 10 ji ayet qed eflehel mu'minûn ellezîne hum belê. Salatihim xaşi'ûn. Xaşi'ûn wellezîne hum anil lagwi mu'ridûn. Belê. Û we quriya fî suhfin bi texfîfî. Yanî bi texfîfê jî suhuf hatiye xwendin. Suhf, sukûna hê. Fî suhfin, belê. Ella tezîru el muxeffefetu mine seqîletî. Yanî enê muxeffefê ji seqîle muxeffefa, yanî ku en neya, mesela bûye en. En la, Wel ma'na, en la. belê. Wel ma'na hingî ennehu la tezîru. Hingî ma'na wê her û çê dibe. Ennehu şan ku insan, belê. La tezîru yanî însan sûcê gunehê yekî nahilgirê ya însan sûcê yekî nayê cezakirin. We demîru demîru şanî yanî ennehu ku mesela demîra wê demîra şanê ye. Ve mehellu en ve ma ba'duha hingî mehelê enê û ma ba'dê wê nakê el cerru mecrûr e û bedele min ma fî suhufî Mûsa yanî bedel ma fî suhufî Mûsa got çi ye? Ella tezîru wazîretun wizre uxra ya jî ewil ref'u ya mehelê wê en û ma ba'dê wê got mesela ref'eya ala huwa en la teziru keenne qailen qala her wekî yek bêjê mesela ve ma fî suhufî Mûsa ve Îbrahîma çi hebû feqîle en la teziru. Yani Mesela hingî xeberên tirakî mehzûf e huwe ye. Belê got en Yani çi suhufê Mûsa Îbrahîm de hebû, Mûsa de hebû huwe ev û ella teziru wazîretun. Belê. İlla ma sa'a illa sa'yehu. Nîne ji însan re illa emelê ku li dinyayê xebat û xizmeta ku li dinyayê dike roja qiyametê ew jê re heye. Ê dibê fe în qulta ema sehhe fil îxbarî ma nehatiye di xeberê rast de ku es sedeqetu anil meyîtî dibê sedeqa ku tu ji dêla miriya ve bidê wel heccu anhu tu ji dêla miriya ve herê hecê we lehul îd'afu û jê re jî mesela qat qat mesela xêr hem ji ê gotikê re heye hem ji ê mirî re heye. Yanî îd'af got mesela ji her du aliya re ji her du sinifa re mukafat heye. Qultu dibê ez ê bibêjim fîhî we cewabanî. Di vê nakê de du cewab hene. Enne sa'ye ğeyrihî lemma lem yenfe'uhu. Wextê ku sa'ya ğeyra lema ku menfeatê nediyê de illa mebniyen ala sa'yi nefsihî. Ku illa ya wî bidî ya kesî menfeatê nediyê de ev e, Ve huwe en yekune mu'minen salihen. Ew ku mu'minekî salih qenc bê. Ve kezalike el-îd'afu. Eva ku ji her du kar e jî, yanî ê ku dikê û ê ku jê re tê kirin jî ku xêr ji her du kar e ya. Îd'af, mela em bikin, îd'af ne mana qat qat e qey, çima? Ê qat ku dibê du qat. Mesela ê ku dikê. Na, yanî mesela tê lehu seb'u miyetî di'fin. Ne, tê dibê mesela tê xeyrekî dikê heta 700î jê re heye. Bi mana wê ew e, ne mana ku tu bê Ew însanê ku xêrê dikê mesela jê re ya û em bêjin wî miriye jê re ya. Nexêr ew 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 mana te ji ku aniye ez wê mana dikim manakî xerîb e yanî. Ê mana ew e ku bêga berî niha. Cîkî dîtibe cîkî te dîtibe manakî zehf xweş e lê belê îbare el îdaf mana mudaafe e. Tîbî jî wisa mana dike ew jî wisa dibêje. Dibê îdaf yanî qat yanî qat qat kirin yanî xêrekî bê 700 evet. Belê. Belê. Li ser yanî gora meqamê wê nakê wilo tê fêmê yanî. Ha gora meqamê wekî te xweş e lê ew ji kelîme dernakeve ez vê dixwazim bêjim. Yanî ew hingivê vê mêşê nîne ha. Yanî mesela kezerke yanî kane sa'yu ğeyrihî ke'ennehu sa'yu nefsihî. Mêzene tîbî dibê çi exî? Dibê mêze tirbê xwarayî dibêjê ve emmel ve emmel ayatu dallatu ala mudaafeti sewabî fela texfe ketretuha. Mudaafetu sewabî. Yanî qat qatbûna mana wê ew ew îdaf. Belê. Fela texfe ketretuha. Belê. Seyda tişkî dibêje ya? Got Seyda ewana yanî dê ema siha fil exbarî es-sedaqatu anil meyîtî wel heccu anhu we lehu el îdafu. Yanî ewana jî dibin û Xwedê jî kare qatqatî bike. Nêca Mela Ebdulkerîm îdaf şeklek dî mana kir. Manekî zehf xerîb lê da nedîtibû ew mana. Li ser wê behs sekinî. Belê Seyda. Yanî Xwedê Teala karê bidê wî wî jî û Xwedê qatqattir jî karê bike. Yanî Xwedê hindik jî pir pir dike yanî çi eleqedara kesê pê tune ye. Ve kezalike el-id'afu kane sa'yu ğeyrihî got başqa mesela bikin emel ke'ennehu sa'yu nefsî her wekî ya wî ye. Yanî wextê hineke dî bikin got li ser niyeta wî ku goya wî ye. Li kewnihî tabi'en lehu çunku evê xeyr tabi'ê wî nake ji bo wî ew dike. Ve qaimen bi qiyamihî mesela dike ji bo mesela ya wî însanê ku miriye. Yek jî ev e. Yanî wekî ku wî kiribe, wekî ku wî kiribe. Belê û cewaba dua wesanî enne sa'ye ğeyrihî la yenfe'uhu îza amelehu li nefsihî. Dibê mesela sa'ya xeyra menfeatê nadê wî mirî. Wextê ku ew ê sax ji bo xwe bike. Welakin îza newahu bîhî, wextê ew ê sax min niyet bike ji bo wî yê mirî, fehuwe bi hukmê şer'î kennaibî anhu, bi hukmê şerî'etê weko dibê wekîlê wî ne. Wel wekîlul qaîmu meqamehu, wek wekîl jî qaîmet meqamê. Seyda, kennaibî wel wekîlul qaîmî meqamehu. Weko ku weko ku mesela wekîlê wî ye û wekîl wel wekîlul qaîmî meqamehu. Evê ku mesela qaîme di ciyê wî de jî weko ew jî weko wî ye. Min got ez wila ez çîçkê di vir de îbarek ji we re bixwînim. Ez zanim kêfa Silêman e Seîd were. Kerem ke ez werim. El Bab fi Ulum el Quran Qale Şeyh Teqiyuddin Ebu'l Ebbas Ehmed bin Teymiye Belê. Men i'teqede enne el insane la yentefi'u illa bi amelihi feqed xereqe el icma'a ve zalike batil min wucuhin kesire. Xereqe el icma'a nîne xereqe el icma'a. Tamam. Xereq. A min wucuhin kesiretin ehaduha enne el insane yentefi'u bi duai xeyrihi ve ve intifa'un bi amel xeyrihi. الثاني أن النبي صلى الله عليه وسلم يشفع لأهل الموقف في الحساب. الثالث أن كل نبي وصالح له شفاعة وذلك انتفاع بعمل الخير. الرابع أن الملائكة يدعون ويستغفرون لمن في الأرض وذلك منفعة من عمل الخير. الخامس أن الله يخرج من النار من لم يعمل خيرا قط بمحض رحمته وهذا انتفاع بعمل بغير عمله. السادس أن أولاد المؤمنين يدخلون الجنة بعمل آبائهم وذلك انتفاع بمحض عمل الخير. السابع ألحقنا بهم ذرياتهم بل. السابع قال الله تعالى في قصة الغلامين اليتيمين وكان أبوهما صالحا فانتفعا بصالح أبيهما وليس هو من سعيهما. الثامن أن الميت ينتفع بالصدقة عنه وبالعتق بنص السنة والإجماع وهو من عمل خيره. التاسع أن الحج المفروض يسقط عن الميت بحج ولي بنص السنة وهو انتفاع بعمل الخير. العاشر أن الصوم المنذور والحج المنذور يسقط عن الميت بعمل خير بنص السنة وهو انتفاع بعمل الخير. Evet, ava yani hêj dirêj dike ama bas e. الحادي عشر أن المدينة الذي امتنع صلى الله عليه وسلم من الصلاة عليه حتى قضي دينه حتى قضى دينه أبو قتادة وقضى دين الآخر علي بن أبي طالب وانتفع بصلاة النبي في غمر سر المشكل. Belê belê em dirêj dike. Kerem ke ez ona. Hera hera ya Allah. Rojê were. Eçki dibêjim sexekî hey û heviya gote eçki dibêjim. Binê qaydê Kurda tiştî pir baş e. Çi ye qaydê wan? Yani yek ji me ji Kurda wexta ku neqil dibe bi me rehma Xwedê va dişe ya Rabbî tu rehmê li me teva bikî. Em tev rû dinê em çi teziya wî merivî dikin em hediyekî xêra Fatihê jê re dinê. Ev ya jî çi ye ev ya nêka jî meriv bi çi dibe yanî meriv bi vê xêra Fatihê ewî meyîtê xwe xwe ew dike hediyekî ye jê re dişe. Wan evê ku tu viya ji wan evê ku dibên Fatiha boş dixwînin a tu viya ji wan re bin ja ê me ji wan bawer in. Em li vê adetê me Kurda ye em înşallah Xwedê Teala ji me qebûl dike şimdi em qewmê muxtar in. Belê zolam kerem ke. Baweriya me heye ku Xwedê Teala qebûl dike û tê qebûlkirin xilas. İnşallah. Qebûl dike înşallah. Belê. Sümme yuczahu û peyre Xwedê Teala bi wî emelê wî nake mukafatiyê wî ceza dike. Yani sümme yuczel ebdu sa'yehu peyre tê cezakirin însan bi wê sa'ya xwe bi wî emelê xwe yê dinyayê. Yuqalu tê gotin cezahullahu amelehu yani emelê wî wî ceza mukafat dike ve cezahu ala amelihi û Xwedê Teala li ser emelê wî mukafatê diyê de. Mela Abdulkerîm, afwan. Belê. Yani çar tu bê te nego yuqalu. Tu et Belê. zanî çi bêje? Bêje ev murad bi îstîmal e. Demekî Belê. ceza bi nefsa xwe jî mutaadî dibe ne we? Cezallahu Belê. amelehu ve Û cezahu herfa ala cerê amelihi. jî belê. Yani Belê. qesda min gaye ew e yani belê. Belê. Û bi herfa cerê jî bi elayê jî mesela belê. Yani bi hesfil carî bi hesfa mesela zê bêjim herfa cerê ve îsalil fi'lî û ku mesela fi'l jî Yani pê ve zemandiya. di vê ayetê de sümme yuzaw yani yuzza aleyhi ya. Belê. Ala serî çi ye? Belê. Kerem. Kerem ke seyda. Belê. Ve yecuzu en yekune damiru lil cezai. Û çê dibe ev ku hu yuczahu gore demîra wê raci'ê bal cezayê vebê. Ew ceza wî ew dikê. Û sümme fesere bi qewlihi mesela peyre tefsîr kir. Xwedayê Teala bi gotina xwe got El ceza el ewfa en mukafata kamil û temam. Ya jî ew ebdelehu anhu ya jî dixê şûna wê de mesela wê dûna şûnê cezayê de vê ce en ya. Ev el ceza el ewfa ev hu demî raciyê bal en yekûne demîru lil cezayî û sime fesere û el ceza el ewfa tefsîra dem ceza yeczahu dem ha hu yê be û wekî qewlê Xwedê Teala we eserru necwa ellezîne ellezîne çawa bedele ji pêş wawa eserru. Belê. Mesela ev we eserru necwe yanî ellezîne ku ew necwa ye. Belê. Zanî çima mela Emgê? Vêga eserru necwe ellezîne zalemu vêga tê qaîde ye fi'il çaxê bê isnadkirin bal cem'ê gelek alametê cem'ê di fi'ilê de nebin. Ne wisa wisa dibêjin bên darebe zeydûne neseret zeydûne. Îca Belê dibê yanî. Eserru necwe ellezîne zalemu zahirê wê tê ev failê eserru heye ellezîne dibê çi? Tê nehwî dibên çi dibê bedel e. Bedel, belê. Ellezîne bedel ji pêş wawa eserru. Bedel wê Û hinkî jî dibê seyda dibê waw herf e delaletê ku failê ku di pey de bê cem e û ellezîne fail e waw ne ji tiştekî re ye. Ew qewlekî kofiya ye seyda wê qebûl nakin terkîba di dua de dibên ellezîne mubtede eserru necwa em bêxin xeber. Vê xeberê nake belê. Ew ye Ellezîne zalem. Yanî min qebîlê ekelûnî li beraxî jî. Belê e belê belê ya jî luxetê ekelûn beraxî. Wa enne îlâ rabbike quri'a bil fethi. Yanî ku mesela enne fethê hatiye xwendin ala ma'na enne haza kullehu fi suhufî. Temamê va di suhufê Hezretî Îbrahîm de bû. Wa bil kesrî inna alel îbtîdai hingî min mesela bêjim mubteda ye. Wa kezalike ma ba'duhu. Meqseda te ev e tu dibêjî ku em we enne bixwînin mana wê demekê we enne îlâ rabbike ev ê ha jî daxilê bin suhufê de ye yani etfe lewra. Suhufê Hezretî belê. Ha tu dibê etfe lê ku te bixwînin dibê îbtîda. Belê. Ustad dûrî mikrofona xwe ya sedema Wa kezalike ma ba'dehu. Belê. Kerem ke. Wa kezalike ma ba'dehu. Tiştê ku piştî enayê jî ma ba'dê wî jî bûye. Efwen. Wel munteha. Ka deqekî min hakim. Em meqseda min bê fêmê. Em lem yunebbe bima fi suhufî Musa me negot. Ella teziru bedele ji pêş wî ma fi suhufî Musa ne wa. Wa ennehu ehya we emate we vana tev hene. Ew wa enne sa'yehu sewfe yura dibe ew wa enne ila rabbike el-munteha ev tev daxilê dibin ma fi suhufî Musa dibe. Yanî wexta ku enne bixwînî tev. Wel-munteha masderun bimana el-intihai yanî ey yentehî îleyhi el-xelqu û sonuca temamê mexlûqa bal Xwedê ve ya we yercîûne îleyhi û divegerine bal Xwedê ve. Ke qewlihi teala wekû vê ayeta we îlellahil mesîr vegera teva jî bi bal Xwedê ve ya. Adhaka we ebka yanî xeleqa quwetî ed-dihike wel-bukaa ê go quweta kenandin û giriyê çê kiriye Xweda ya. Yanî ê go karê go însan karibê bikenê û karibê bigirî Xwedê çêkiriye. Yanî qesda wî tu wisa dixwazî bibêjî tu dibê yanî adhake ne lazim e însanekî bilfi'l bikenê ne wa bilquwe yanî. Yanî bikaribê bikenê bes e dixwazî bila di emrê xwe de tev de nekenê jî çêdibî. Belê. Yanî Xwedê Teala ew qewet daye. Ena bilfi'l nîne. Xaliqu bilquwe yanî la bilfi'l. Eddâhiku bilquwe la bilfi'l. Dûrî miqrafonê Sema Seîd dûrî miqrafonê belê. Îza tumna îza tudeffeqa fi'r-rehimi Wextê ku ava zilam tê avêtin ber rehmê pîrekê ve. Yuqalu tê gotin mena we emna. Yanî avêt û hat avêtin. Wa anil exfeş yanî texelleqa yanî mana ku hate çêkirin, hate xulqan. Yanî min menel manî Yanî ey qedder el muqeddir yanî ew ê ku Xwedayê Teala ew ê ku teqdîr dayiya. Belê. Ew tudeffeqa ne xelet e Seyda Seyda Mirwêsî. Ew tudeffeqa çima eraba bi fethê daniye li ser? Îza tedeffeqa fi rehim. Ya tedeffeqa ya tu ya ya tudeffequ. Îza tumna Seyda tumna. Tudeffeqa. Na na tedeffeqa madî bê. Ku mudare bê çima mensûb e Seyda? A ew ya erê, ew ya tim tudeffeqû vegere. Tamam. Ez vê dixwazim. Belê. Belê. Texelleqa min menel manî ey qederel muqeddiru ew tiştê ku Xwedê Teala teqdîr dike ku mesela ji avêtina meniya zilam bar rehmê pîrekê be. Quri'a en-neş'eta wen-neşa'eta bil-meddî yanî neş'ete jî hatiye xwendin û neşa'ete bi meddê jî hatiye xwendin. Ve qale aleyhî yanî ku Xwedayê Teala ku mesela li ser min li'enneha wacibetun aleyhî fil-hikme. Yanî waciba li ser Xwedê di hikmetê de. Yanî ku her tişt mesela yucazî alel ihsan. Erê yanî alî ser ewe xwe. Yanî ku tiştek li ser Xwedê mecbûrî nîne. Belê. Liyucazî alel ihsanî wel îsaatî ji bo ku însan mukafatê bike, ceza bike li ser qencî û xerabî û gunehan. Wa aqna yanî wa a'tel qunyeta ew ê ku mesela got meseleyê ku mal didê wa hiyel malu lezî teesselethu ew malê ku wî ji xwe re girtiye ku wî malî didê. Wa ezemta Malkî jî malê esîl heye, malkî jî mesela ê zêde heye. Mesela qoltixê mêvanan e, filan bêvan ev ya malê esîl nîne ye. Malê esîl pezika hundir û firaq û Tiştê ku îhtiyaciyê malê zarûrî hene û ê xeyrê zarûrî. Îhtiyaciyê zarûrî. Ewana teessel hene ê nika jî. Wana kî. Belê. Belê. Dibê teesseltehu ey ittexeztehu aslen. Belê. Ve azemte en la tuxricehu min yedike û tu qest dikê ku ew tişt ji destê te newê derxistin, yanî ji bo ku ji te re lazim e îhtiyacîya te bal vaye. Eş-şi'ra Mîrzem el-Cewza yanî navê stêrê ye. Ve hiye letî tetlu'u wera'eha Mîrzem dibê Ibnu Quteybe el-Elwa yedul Cewza. Kewkebanî ezheranî fî ehedîma humretun wel-axeru hiye mirzemul cewza. Navê stêrkê ez zana. Belê, navê stêrê ye. Belê. Yanî mirzemul cewza, he? Belê, belê. Belê. Ne erebî ye muheqeq lê kurdî. Ve hiye letî tetlu'u wera'eha ku li ba wê na derdikeve ve tusemma kelbel cebbar û navê wê tê gotin jî kelbel cebbar ew jî navê stêr e. Ve huma ev her du vêca şe'reyanî di stêr in el xumeysa'u wel ebûru. Navê wa vêca dibê ev. Ve eradel ebûra û me qesta wê kir ku ev kîjan e vêca ev stêra ebûrê ye. Yanî dixwaze bêje di demekî di di stêr hene ewa îbadetê ebûrê dikir. Ne wisa? Belê yanî ne Xumeysa belê ebûr. Wekane çima qest pê ebûr e? Bê wekanet Xuzaetu te'budeha. Qebîla Xuzaiya ji vê stêra he re îbadet kirin. Senna lehum zalika Ebû Kebşeta. Ebû Kebşe navê yekî ji wa bû, serekî wa bû, mezinek reculu min eşrafihim, yekî ji mezinê wa bû, dibê vînakê ji bo ku ji vê stêre re îbadet kiribû, îde wan jî ji vê stêre ha re çi dikir, îbadet dikir. Ji wan re kiribû qanûn ha, senne yanî kiribû Belê, yanî qanûn. wekû mesela rê ji wan re vekiribû, bûbû adeta wan. Ve kanet Qureyşu teqûlu li Resûlillâhi se Ebû Kebşe. Û Qureyşiya jî ji pêxemberê me re digot Ebû Kebşe. Yanî teşbîhen lehu bîhî, teşbîha pêxember dikirin bi Ebû Kebşe dikirin. Çima li muxalefetîhî îyahum fî dînî. Ji bo ku muxalefeta pêxember ji wa re di dînê wa de hebû, jê re digot Ebû Kebşe. Yanî pêxember jî Yanî yurîdu ennehu Belê. Belê, tamam kerem kir. Yanî yurîdu ennehu rebbu ma'budihim haza. Got mina Rebbê wî yê ku ji wa re îbadet dikirin got ev e. Çawa? Adul ula Ennehu ennehu yani enne Allah Teala Rabbu ma'budihim hada. Yani Xwedê Teala Rabbê ma'budê wa ye jî. Yani ma'budê wa jî Xuda ye. No. Ê vê stêra haye jî. Ew ma'budê wan e ku ev stêrk e Rabbê wî Allah e. Belê. Adunil ula qewmu Hudin. Adê pêşî yanî ji qewmê Hezretî Hud re. Wa adul uxra adê paşî Îrem. Ji qewmê Îrem re. Îreme zatil îmadi elletî lem yuxleq mislaha. Îrem bû belê. Wa qîla el ula el qudemau. Û qîlekê gotiye na wela ûla mana ê pêşî. Li'ennehum ewwelul umemî helaken ba'de qewmî Nûhin. Çunku ew nakê ê pêşî bûn ji ummeta ku piştî qewmê Hezretî Nûh çûne helakê Xwedê ezab daye wan. Ya jî ewil muteqeddîmûne fid-dunya el-eşrafû. Ew ê ku mesela di dinyayê de pêşî li pêş bûn, mezinê wa serekê wa bû. Yanî em bibêjin ji ûlayê mezin. Wa quriya adil lûla. Vî şiklî jî hatiye xwendin. Wextê ku lûla bê bi îdgam tenwînî fil lamî, ku wê tenwînayê na dexm dikin dixine lamê de, wa terhî hemzetî ûla û hemza ûlayê jî davêjin. Wa neqlî demmetiha îla lam te'rîfî û demê jî dixine lama te'rîfê de ku lû. Wa semûden wa quriya wa semûda. Yanî çawa mesela zê bi semûden hatiye xwendin, semûda jî hatiye xwendin. Azlema wa etga, ew daha zalimtir û daha taxîtir bûn. Li'ennehum çunku ewna kanu yu'zûnehu, ev qewmê Hezretî Îbrahîm dibê eziyet danê de, we yedribûnehu lê dixistin, heta la yekûne bîhî herakun, heta ku nikarî. Qewmê Îbrahîm ne, ê Hezretî Nûh e çê de diye. Ê Hezretî Nûh e, naleş şeytan, belê. Yanî qewmê Hezretî Nûh got mesela eziyet danê û lê dixistin heta got nikarîbû hereket bike. Ve yuneffirûne anhu. Qeblu Belê. Ennehum ya innehum kanu azleme ve etga. Qewmê Nûh. Qewmê Hezretî Nûh. Ve yuneffirûne anhu. Û didane nefretkirin ji Hezretî Nûh yanî nefreta insana jê dikirin, jê dûr dikirin heta kanu yuhezirûne sibyanehum. Heta ku men'a zarokê xwe dikirin, en yesme'û anhu minhu ku her lê bihisênin. Yanî digotin eman neşne ba lê nêz nebin û lê nehisênin. Wa ma esere fîhim du'auhu qerîb min elfî sene. Tesîr nekir. Fîhim, belê. Wa ma esere fîhim, tesîr nekir di nava vî qewmê ha de du'auhu, dua Hezretî Nûh, qerîben min elfî sene. Nêzî hezar salî ku 950 ya tesîr nekir li wa ji bo ku helqasî nefreta insana jê dikirin û digotina zarokê xwe digot nêz nebin. Heta dibê wextê ku zarokê wa dibûn û hepikî fêhm dikirin ew zaroka xwe diraşte destê wî dibire ba Hezretî Nûh digot meyzê ev na tehlîke ya, ev na kê nê dînekî nû tê nê. Wî dev dînê bav û kalê me berdaya û bavê min jî her destê min girtiye ez anîme balê. Ez jî baş te re wezîfa xwe dikim. Mesela vî şiklî bê wek qasî ê malûm a Xwedê Teala muhafaze bike. Kerem ke sêde kerem ke kerem ke wextê me pir çû. Belê. Wel mu'tefikete yanî ew ê ku Xwedê Teala emrê Cebraîl kir ku mesela zê bêjim ku qewmê Lût aleyhîsselam bû ku raşte ser dayîn ser perê xwe bire asîmana û berî erdê da. Wel qure letî intefeket bi ehlîha ku qelibî li ser ehlê xwe ey inqelebet. Wehum ew kî bûn? Qewmû Lût in. Qewmê Hezretî yanî qewmê Lût bû. Yuqalu efkeha feef tefeke. Efkehe fefteke. Efkehe belê dibêrabû qeliban wî jî qebûla qelbandinê li xwe kir. Mutawee belê xweş. Belê. Wa quriya el-mutefikatî. Vî şiklî jî hatiye xwendin. Yanî wel mu'tefikete wel mu'tefikati. Bi têya têya Ehwa. Têya dinê belê. Belê. Yanî refe'aha ile semai ala cenahî Cibrîla. Got bilind kiriye ev qewmê hanakê bi Cebraîl daniye ser perê xwe û sümme ehwaha ile l-erdî peyre berî erdê daye. Tamam. Ey esqataha yanî mana ketiye ser erdê. Belê. Ma ğeşşe ev tehwîlun we te'zîbun lima subba aleyha minel ezabî. Yanî ev tirsa û mezinatiya ku hatiye rijandin li ser wa ji ezab ku mesela hem Cebraîl daniye ser perê xwe biriye asîmana û berî erdê dane û hem kevir ji asîmana bi ser wa de hatine we umtira aleyha mine-sexrî el-mendûdî ku hatiye rijandin bi ser wa de wek kevirê ku mesela hatibûne îşaretkirin şixutî û mesela herkê nanê wa li serê û dihat li wa diket. Belê. Esabekum Allahu xeyran kesîra. Erê em ê Eya pazartesiyê eya pazartesiyê em ê ara bidin êkê ha tamam. Xebera we jê hebe. Na na em ê heya pazartesiyê nexwînin. Pazartesiyê. Îde mêvan hene. Çundin hatine ye.